Varamaṅgalassa ca abhimaṅgalassa ca upasampadā āyasmatā Sumedhena upajjhāyena sotunassa yassa nakkhamati sobhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca varamaṅgalo, ayañca abhimaṅgalo, āyasmato Sumedhassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Varamaṅgalo ca abhimaṅgalo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sumedhena upajjhāyena. Saṅgho varamaṅgalañca abhimaṅgalañca upasampādeti āyasmatā Sumedhena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati varamaṅgalassa ca abhimaṅgalassa ca upasampadā āyasmatā Sumedhena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca varamaṅgalo, ayañca abhimaṅgalo, āyasmato Sumedhassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Varamaṅgalo ca abhimaṅgalo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Sumedhena upajjhāyena. Saṅgho varamaṅgalañca abhimaṅgalañca upasampādeti āyasmatā Sumedhena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati varamaṅgalassa ca abhimaṅgalassa ca upasampadā āyasmatā Sumedhena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Upasampannā saṅghena varamaṅgalo ca abhimaṅgalo ca āyasmatā Sumedhena upajjhāyena khamati saṅghassa tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāma.